أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم من المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Yang kesembilan daripada taat batin, ketaatan ibadah yang dilakukan oleh batin, yaitu hati kita. Yang kesembilan yaitu ridho dengan qada dan qadar, yaitu menerima dengan senang hati apa-apa yang telah dilakukan Tuhan pada kita. Nah, ini adalah kewajiban bagi kita untuk senantiasa selalu meridhoi. Arti ridho yaitu hati kita ini senang, hati kita ini gembira atas apa-apa yang ditentukan, apa-apa yang diputuskan, apa-apa yang ditakdirkan Allah lawan kita. Kita wajib pertama beriman, kemudian yang kedua kita wajib untuk ridho, menyenangi apa-apa yang diputuskan Allah, apa-apa yang ditentukan oleh Allah lawan kita. Nah, ini hukumnya wajib lawan kita. Artinya apabila kita ini kada mempercayai
apabila kada kita beriman kepada qada dan qadarnya Allah, maka kita itu hukumnya berdosa. Atau yang disebut dengan hati kita itu melakukan satu maksiat kepada Allah. Jadi setiap apapun yang terjadi, kita yakini semuanya itu adalah ketentuan Tuhan. Di dalam risalah kitab Tuhfatul Ikhwan telah diterangkan bahwa qada itu ialah ketentuan Tuhan, ditentukannya dengan iradatnya. Nah, jadi qada Tuhan, ketentuan Tuhan pada azali, nang kita itu kadada nang tahunya. Nah, itu ditentukan Tuhan dengan iradahnya, dengan kehendaknya juga. Apa-apa yang pacang dilakukan Tuhan, yang diperbuat Tuhan di alam semesta ini, nah termasuk lawan kita, itu sudah ditentukan Tuhan dengan iradahnya, dengan kehendaknya. Dan semuanya itu di dalam ilmunya Allah. Artinya semuanya itu nang digawi, nang diperbuat Allah, nang dikehendaki Allah itu sudah diketahui oleh Allah akan baik kadanya lawan kita, manfaat kadanya lawan kita, itu sudah diketahui oleh Allah. Nah, oleh karena itu Ibnu Athaillah di dalam kitab hikamnya berkata bahwa kita ini hendaklah jangan umpat-umpat campur maurusi kepada sesuatu nang sudah ada orang nang kuasa mengurusinya. Nah, ini perkataan Ibnu Athaillah di dalam kitab hikamnya, mutiara hikmah yang diucapkan oleh Sidin. Jadi sebenarnya kita di alam dunia ini senantiasa menerima apa yang diputuskan Tuhan. Kemudian qada itu kalau bahasanya itu seumpama yaitu kelasi ngaranna. Kalau bahari itu kan bergambar ada kelasinya. Nah, itu ketentuan Tuhan. Kita kadada nang mengetahuinya kecuali Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang nang diberitahu oleh Allah. Itu qada ngaranna. Kemudian qadar. Qadar itu ialah pekerjaan Tuhan yang berlaku tiap-tiap hari menurut ketentuannya. Nah, ya. Jadi qadar ini bahasanya itu keputusan Tuhan, gawian Tuhan nang berlaku di alam semesta ini. Nah, lawan kita dan alam semesta. Nah, ini keputusannya yang terjadi lawan di kita itu qadar karena. Tetapi apa yang diqadar itu iya nang diqada. Nah, nang diqada Tuhan, nang ketentuan Tuhan.
Kalau qada itu ya kah belum lagi, nah belum berlaku gawian Tuhan, belum berlaku keputusan Tuhan. Nah imbah terjadi ya kah begawi atau bekerja Tuhan, memperbuat Tuhan ya kah menurut dengan ketentuannya, itu qadar ngaranna. Nah kedua-duanya ini wajib kita beriman. Apa nang diqada, apa nang diqadar, itu kedua-duanya kita wajib beriman, wajib mempercayai bahwa semuanya itu adalah minallah, daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tiap-tiap yang berlaku di dalam alam ini semuanya perbuatan Tuhan. Nah ini, jadi seberataan di alam semesta ini itu nang berlaku itu kadada nang lain kita janaki, kita lihati, yaitu semuanya perbuatan Tuhan. Nah beriman kita kepada qada dan qadar, khair wa syarr, baik ketentuan keputusan Tuhan itu nang baik lawan kita. Nah kalau nang baik ketentuan Tuhan, takdir Tuhan lawan kita nang baik, adab kita adalah bersyukur lawan Tuhan, berterima kasih lawan Tuhan. Nah contoh seperti kita malam ini adalah ketentuan Tuhan, takdir Tuhan. Nah kita berkumpul malam hari ini, nah semuanya ini adalah perbuatan Tuhan nang menggerakkan kita, nah nang membukakan hati kita sehingga kita kawa hadir duduk bermajelis semacam ini. Nah jadi semuanya ini kita syuhud, kita pandang bahwa ini adalah kebaikan Tuhan lawan kita, nikmat Tuhan. Nah kalau dalam bahasa kitabnya itu syuhudul minnah, yaitu memusyahadahkan, memandang ini adalah nikmat dari Tuhan. Nah dan ini seberataan diberi Tuhan kada sama. Qada dan qadar kita di dunia ini kada sama. Nah, kada sama. Kada seberataan orang. Nah, kada seberataan orang nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala nang semacam ini, duduk bermajelis ilmu, memamurkan masjid, sembahyang berjamaah, ini kada seberataan orang. Nah, jadi kita ini kedudukan kita beradab kepada Allah, bersyukur di dalam hati lawan Allah, diandak Tuhan, dipilih Tuhan kita di tempat ini. Ya Rasulullah, innallaha khalaqal khaira wasyarra, sesungguhnya ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa ta'ala nang menjadikan kebaikan dan kejahatan. Jadi nang maulah kebaikan, nang kejahatan tu Allah. Nah, tuba liman khuliqalil khair, ya Nabi, beruntung. Nah ini tuba, beruntung artinya lain, tuba iwak tu lain. Nah, tuba beruntung liman khuliqalil khair, bagi orang nang dijadikan oleh Allah, dipilih oleh Allah, ya kah, di dalam kebaikan. Nah itu. Jadi kada seberataan orang.
Nah, oleh karena itu kita ini menghadapi qada dan qadar Allah ini, pertama nang kita hadapi itu bisa nikmat. Kalau nya nikmat, kedudukannya lawan kita, adab kita bersyukur lawan Tuhan. Ini alhamdulillah, terima kasih ya Allah pian memilih ulun. Banyak hamba-hamba pian manusia nih. Nah, tapi kada pian pilih. Ulun nang pian pilih. Alhamdulillah. Nah, itu pintangan nikmat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian diandak Tuhan qada dan qadar kita ini bisa andaknya itu di nang kada baik, nang kada bagus. Nah, itu pun kita sangka baiki juga. Seandainya ketentuan Tuhan, keputusan Tuhan lawan kita ini nah ada nang kada baik, itu pun kita sangka baiki lawan Tuhan. Kita sangka baiki lawan Tuhan. Napa? Pertama, kita mesti meluruskan tauhid kepada Allah, bahwa di alam semesta ini tidak ada nang berlaku satu perbuatan pun selain dari perbuatan Allah. Tidak ada nang berlaku selain daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu kita bersangka baik, oh ini adalah dari Tuhan. Nang mahendaki lawan aku kayak ini, cuman adabnya sebuting. Kalau nang kada baik, kalau nang dosa, kalau nang maksiat di wadah kita, adabnya apa? Taubat kepada Allah. Kalau nya nikmat bersyukur, kalau nya dosa, kalau nya maksiat itu taubat. Nah, itu adabnya. Jangan ditaruhkan Tuhan, jangan. Itu adab kita. Karena setiap nang kebaikan-kebaikan itu kita sandarakan lawan Tuhan. Nang kada baik, nang kada bagus, kita sandarakan kepada diri kita sendiri. Nah, kembali kepada Allah, taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ada kadang-kadang, dan ini terjadi, qada dan qadar Allah ini berlaku lawan kita berupa kenikmatan, kenyamanan, kebahagiaan. Lawan siapa? Lawan orang lain. Nah, kayak apa kita menyikapinya? Kita pandang itu adalah nikmat daripada Allah untuk orang itu. Takdir Allah, ya kan, ketentuan Allah berlaku lawan orang itu. Kita pandang. Nah, itu adalah berian Tuhan, takdir Tuhan lawan orang itu. Umpama hidupnya nyaman, hidupnya sugih, ya kalau nyaman, berduit, berharta. Nah, kedudukan kita, adab kita di situ apa? Adab kita di situ ialah yaitu jangan dengki lawan orang. Nah, di situ jangan dengki lawan orang. Ada boleh kita dengki lawan apa-apa nang dimiliki oleh orang lain berupa kenikmatan. Kada boleh kita. Kada boleh benci, kada boleh muar, kada boleh marah kita. Kada senang misalnya. Nah, itu dengki kita. Kada boleh. Kalau kita dengki kepada orang, misalnya orang nyaman, orang sugih, orang berharta, kita dengki. Nah, itu kalau secara hukum pemahamannya bahwa berarti kita itu seakan-akan kita itu kada ridho. Nah,
kada ridho dengan qada dan qadar Tuhan lawan diri kita. Nah, bagi orang nang dengki itu seakan-akannya mengatur lawan Tuhan. Sedangkan kita hidup di dunia ini wajib beriman qada dan qadar Tuhan dan kada boleh mengatur-atur lawan Tuhan. Ini ngatakan kita nih hidup di dunia ini kada boleh mengatur Tuhan. Mengatur Tuhan kada boleh. Takdir Tuhan ini kan ada nang mubram, ada nang muallaq. Bahasanya nih sebenarnya kada ada muallaq itu. Sebenarnya nang ada tuh mubram aja. Apa arti mubram? Yaitu sesuatu takdir keputusan Allah nang kada kawat diganggu gugat sebenarnya. Kenapa jadi kada diganggu gugat? Seberataan itu adalah ilmunya Allah. Nah, di dalam ilmunya Allah. Nah, lalu ada pembahagian kayak ini, itu tetap kembalinya kepada Allah juga. Seandainya takdir muallaq nang kawat dirubah, misalnya kawat dirubah nih, misalnya kita dapat musibah, misalnya kan, takdirnya keputusannya kita dapat musibah, lalu berakat kita berdoa, kan ada hadis Nabi, la yaruddul qada'a illa du'a'u, tidak ada yang menolak takdir ya kalau terkecuali doa. Nah, doa kita berdoa ini yang mengabulkan siapa? Allah. Nah, artinya doa kita itu diijabah kada diijabah itu tetap kembalinya kepada takdir Tuhan juga. Nah, ini contoh nang mubram itu takdir Tuhan nang mubram nih. Misalnya kita ini dijadikan lelakian, adalah bakal hendak kita, ada bakal hendak mbah keluar lelakian sama ibu-ibu, mbah keluar bebinian, itu mubram karena sesuatu nang kada kawa dirubah, itu mubram. Nah, takdir Allah nang kada kawa dirubah-rubah, nah itu mubram ngaranna. Nah, tapi tetap nang kedua-duanya ini apa? Wewenangnya Tuhan. Nah, wewenangnya Tuhan. Jadi kita ini dibolehkan. Nah, ujar Sidin apa dalam kitab ini, firman Allah Subhanahu wa taala, qul kullum min indillah. Katakanlah hai Muhammad, semua pekerjaan jahat dan baik datang daripada Allah. Nah, kembali ke etikat keyakinan tauhid nih, kita ini kada kawa apa-apa. Nah, kita ini kada kawa apa-apa, la haula wala quwata. Jadi nang baik ya kan, nang jahat itu daripada Allah. Tetapi, nah ini ada tetapinya. Bilanya ada tetapi ini berarti ada pengarannya kan. Tetapi diterangkan bahwa yang baik itu boleh disandarkan kepada Allah. Dan yang jahat itu tidak harus dinisbahkan kepada Allah. Ini adalah secara adab kita terhadap Tuhan. Kalau orang berbuat kebaikan, boleh kita berkata bahwa dia itu dikehendaki oleh Tuhan. Dan jika ia berbuat maksiat, tidak boleh dikatakan kehendak Tuhan.
Nah ini, jadi hati-hati kita. Oleh karena itu, bila kita ini duduknya tadi di kejahatan, misalnya maksiat, adab kita apa? Taubat kepada Allah. Nah, jangan ditarusakan, jangan. Aku ini kehendak Allah Ta'ala juga kayak ini. Gawian guna kayak ini nang kada baik jahat nih, ini kehendak Allah Ta'ala juga. Tasarah Allah Ta'ala aja. Melnya hendak ampih-ampih, aku nya kada-kada. Nah ini Jabariyah, sesat menyesatkan. Nah hati-hati kita. Kemudian ridho itu ialah satu-satunya sifat kepujian dan ibadah batin. Nah ridhonya apa? Ridho itu ya senang hati tadi, gembira hati. Kita diwajibkan. Nah ini hukumnya nih Pak Ibu, hukumnya nih. Kita diwajibkan ridho dengan qada dan qadar, yaitu apa yang telah terjadi pada diri kita atau keluarga kita, sesuatu hal yang tidak diingini seperti kedatangan bala atau musibah. Kita wajib ridho. Nah, arti wajib apa? Kita ini mesti senang gembira hati kita. Hati kita ini mesti belajar senang menerima apa yang ditentukan Tuhan, ditakdirkan Tuhan. Kada boleh kita ini ya kah menyangkal. Kada boleh. Nah itu kata-katanya apa? Nah kata-katanya ini nang hati-hati banan kenapa. Nah itu hati-hati itu. Bilanya kenapa iman kita sudah gugur tuh. Nah, jadi hati-hati benar kita nih. Jadi wajib hukumnya kita ini apa? Senang dengan nang ditentuakan, nang diputusakan Tuhan lawan kita. Sesuatu nang terjadi lawan kita atau keluarga kita, hal nang kada diingini, seperti apa? Kedatangan bala. Siapa nang hendak rumah gusang? Kada nang hendaknya. Ya kada. Siapa nang bakal hendak anak lamas? Siapa nang hendak apa ngarannya? Laki misalnya agugur mati. Siapa nang mahendaki tabrakan misalnya? Itu kan ada nang mahendaki. Nah, sesuatu perkara nang kada menyenangkan lawan kita, nang kada kita ingini itu terjadi lawan kita, ujar sidin kita wajib ridho. Nah arti ridho apa? Yaitu senang. Apa arti senang? Mengembaliakan seberataannya adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini memandir ini nyaman aja Jepang nih. Memandir ini nyaman nih Bipai. Al ilmu hulwun, ilmu ini manis. Nah wal amalu murrun, maamalakannya nih pahit ngalih. Cuma mudah-mudahan kita barakat pada dengar ini kita belajar, ulun belajar, pian belajar, ulun kado menggurui pian di sini. Nah. Mudah-mudahan kita ini apa-apa nang kada menyamanakan lawan kita itu, nah belajar kita mengembalikannya tuh nah. Kita ini kada coba apa-apa, makam kita, kedudukan kita ini mun disudah-sudahi itulah, dihalusi kita ini pasti menerima kita, mau kada mau. Nah itu
Ada untung, ada rugi. Ada susah, ada senang. Ada kebaikan, nikmat, kadang-kadang menyusahkan. Kadang-kadang nikmat, kadang-kadang bala. Nah, kalau orang-orang wali itu kan kita sudah memahami, sudah. Kalau orang-orang wali, mereka itu kadada membedakan lagi antara nikmat lawan bala. Kadada bala itu kadada. Bagi orang-orang wali, bala itu kadada. Nang ada itu nikmat, sebutin aja. Nah, ini hati orang-orang wali. Nah, mudah-mudahan kita ya kalau lah. Nah, dapat barokahnya ilmu orang-orang soleh. Amun kada dibaca, amunnya kita kada belajar, kayak ini kada tahu kita. Cocok aja orang-orang soleh ya kalau lah, mereka itu suksesnya menghadapi hidup ini. Nah, sukses menghadapi hidup. Orang sukses menghadapi hidup itu kada mahwal gawian Tuhan. Nah ini, jadi orang nang sukses hidup di dunia ini adalah orang nang kada mahwali gawian Tuhan. Terus sukses hidupnya. Nah, bilanya kada mahwali gawian Tuhan, hidupnya selalu dalam kebahagiaan. Hidupnya selalu dalam kesenangan, lalu nyaman. Di mana aja nikmat, di mana aja nyaman, di mana senang. Di sini senang, di sana senang. Apalagi Bu? Di mana-mana hatiku senang. Nah, bilanya kawa kayak ini insya Allah jadi wali pian Bu amin. Nah, senang ya kalau lah. Nah, mudah-mudahan kita ya kalau lah, mudah-mudahan doakan ulun doakan pian kita belajar. Ya jal almarhum Abah Haji Abah Guru Zuhdi, kita ini hidup nih berataan belajar. Kenapa jadi belajar? Kita nih kada bisa. Nah itu hakikatnya. Kita nih kada bisa. Kita nih jahil. Nah, jadi kita nih belajar. Sabar belajar. Syukur belajar. Ya kalau, nah, ridho senang hati dengan qada qadar Tuhan, keputusan Tuhan, takdir Tuhan. Nah, baik nang nyaman, nang nikmat, adabnya bersyukur. Kalau nang kada menyenangkan, sekurang-kurangnya sabar. Nah, nang penting menyadari, menerima ini dari Allah. Insya Allah kalau kita duduk di sini nalah, kalaunya kita belajar duduk di kodok kodar nih, ridho di kodok kodar nih, nah insya Allah hidup ini kada mau menyalahkan. Nah itu, insya Allah kada mau menyalahkan. Insya Allah kada mau menghina. Insya Allah kada mau mencaci maki. Makanya takdir tadi ada di wadah orang, kadang-kadang nikmat, kadang-kadang bisa bala. Nang kejahatan, nang kada baik. Coba, seandainya nang kada baik, nang kada bagus di orang, kita wajib bersangka baik lawan orang. Ada boleh bersangka jahat. Nah, makanya orang nang beriman ridho dengan qada dan qadar, insya Allah kada mau merendahkan, menghinakan apapun pekerjaan, apapun gawian orang itu.
Nah itu. Kenapa? Karena kita kada tahu orang jadi menggawi itu kan sebabnya ada. Ya kalau ini contoh. Misalnya gawian orang itu misalnya berjual daging. Pian pahami inilah. Nah, orang tuh gawian menjual daging tiap malam. Di mana guru itu kudu usah ditakuni itu. Pian pahami aja gen. Orang nih gawian menjual daging tiap malam. Kita melihat bolehlah kita menyambat, menghinakan, merendahkannya tuh. Kada boleh. Nah, nang bagusnya tuh kayak apa? Nang bagusnya itu jakanya kawa tuh datangi. Cuma bilangnya mendatangi jangan nukar daging. Jangan. Nah ditakuni ya kalau rumah di mana? Ya kalau lah sudah bakal keluarga kah belum? Kenapa jadi bagawi berjualan ini? Misalnya kan bagawi ini nah, kenapa? Nah di situ kita hanya tahu kenapa jadi inya itu sampai menggawi itu. Ya kada? Berarti jahatnya kita, pemikiran kita, perasaan kita itu kadada kasih sayang. Bahkan kita menghinakan lawan gawiannya. Walaupun gawiannya itu memang maksiat, tapi kita kada boleh. Nah, menghinakan, merendahkannya. Nang cocoknya tuh apa yuk? Nang cocoknya itu, nang kayak apa cara supaya inya itu kada berjualan daging malam itu nang bagus. Itu nang bagus. Nah, itu ngarannya adab. Itu ngarannya akhlak. Nah. Walaupun ilmu ibadah orang ini banyak. Setiap malam tahajud, baca Quran, istighfar, zikir lawan Tuhan. Tapi bilanya sekali berucap nang itu merendahkan orang itu, habis ibadah nang banyak itu. Kenapa? Adabnya kedada. Nang bagusnya ini, nah keluarkan duitnya kalau lah. Nah ini nah, gasan pian. Apa garang tadi garang? Jadi sebabnya ini, anu ulun anak misalnya kan, ulun misalnya keluarga, tanggungan banyak. Siapa ada kita duit, nah kita bari, nah pian bulik, nina. Bilenya inya mau bulik, kada menggawi berjualan daging tuh nah, sama laman itu gin, itu luar biasa sudah derajatnya diberikan Tuhan lawan kita. Nah itu. Karena apa? Karena takdir kita ini kada sama. Nah ini jadi wajib kita ridho apa yang telah terjadi pada diri kita, keluarga kita, sesuatu hal yang tidak diingini seperti kedatangan bala atau musibah. Tidak boleh kita menyangkal. Arti menyangkal itu apa? Kada katuju. Misalnya hidup nih buai panggaringan benar. Ini doakan Habib nah. Anu ada sedikit suara sidin. Nah, suara sidin ada serak dan. Nah, mudahan cepat sembuh. Nah, bebannya kau bersuara biblah.
Nah ini kan takdir Tuhan juga kan. Ya tadi Tuhan juga ya. Kalau kawa lebih indah. Ada kawa. Mana kayak panang bagusnya? Nggih. Ada batok kalau bilang adalah. Nah. Ujar Allah Ta'ala parau lah. Nggih. Nah itu. Batuk lah. Nggih. Nah kayak itu ini orang nang ridho tadi kan mahabbah sudah, cinta lawan Tuhan. Ridho lawan Tuhan. Garing lah. Nggih. Kena nih jatuhan kena Mbah Garing nih kena seminggu-minggu ampe ya kah nang lain pulang ada nih kena kayak apa aku raja kah nggih. Nah nila gawian habis na inggan sini nah kena sebulan nih kada ada gawian nggih. Kada kawal lawan Tuhan tuh kayak apa? Nah itu jangan. Tuh kada belaku lawan Tuhan. Antara kita lawan Tuhan itu kada kau belaku. Kenapa Tuhan jadi mbah nih sembuh nih garing pulang kenapa? Nah itu disangka baiki. Sangka baiknya kayak apa? Mungkin aku nih banyak dosa karena Tuhan nih melihat aku garing nih aku nih pina sabar. Nah jadi kedudukan sabar kita nih nang diketujui Tuhan. Jadi Tuhan nih cocok aja gede garing akan aja nih dengan garing tuh apa dosanya diampuni Tuhan. Aku aja Tuhan cinta benar lawan inya nih belinya garing. Bilinya nih garing nah inya lawan aku terus di Tuhan hatinya. Nah iya nang kedudukan orang soleh napa tadi? Idza ahabballahu ta'ala abdan ibtalah. Apabila Allah tuh cinta kepada seorang hamba digaringakannya, diberinya bala musibah. Nah jadi kita ini bersangka baik lawan Tuhan. Bilanya diberikan kita ini bala musibah nang kada menyenangkan lawan kita, ada masalah dalam keluarga kita, dalam kehidupan kita, bersangka baik lawan Tuhan. Pertama mungkin ini sebagai kifarat dosa. Kemudian mungkin Allah hendak meninggikan derajat bagi orang-orang wali, orang-orang soleh. Kemudian mungkin ini sebagai kifarat dosa lawan aku, atau teguran bisa juga lawan aku. Nah itu lawan Tuhan. Karena dia adalah keputusan Tuhan yang berlaku atas diri kita. Dan jika berkenaan dengan sebab usaha seseorang, maka di pihak usahanya itu tidak diwajibkan kepada kita meridhokannya. Demikian pula di pihak bekas perbuatan yang telah berlaku itu boleh kita berusaha untuk menghilangkannya. Umpamanya seseorang mendapat penyakit, dia wajib ridho atas kedatangan penyakitnya itu. Nah ini umpama diberi Tuhan penyakit, diberi Tuhan garing, itu kan secara nafsu kadang menyenangkan lawan hati kita. Jakanya kawatun apa? Jangan garing. Jakanya kawatun apa? Jangan ada penyakit di awak. Tapi Tuhan hendak diandaki Tuhan penyakit. Ini kan di awak kita ini kada tahu nah. Mudahan sehat. Nah, kita kada tahu. Nah, berdoa boleh. Nah, berdoa boleh. Silahkan berdoa. Nah, seumpama seorang itu mendapat penyakit, dia wajib ridho. Nah, wajib ridho artinya apa? Bilanya orang ini kada ridho, berarti orang itu berdosa. Itu kata-katanya. Kenapa jadi berdosa? Inya menggawi maksiat. Maksiatnya di mana? Di hati.
Nah, bujur aja dimontong raditu billahi robba. Ulun ridho ya Allah pian sebagai Tuhan ulun, itu dimontong. Asyhadu an la ilaha illallah, itu dimontong. Nah, dimontong di hati sama kada. Nah, ini membuktikan kena bujur kadanya keimanan kita kepada Allah. Bilanya kita berucap raditu billahi rabba, ya Allah ulun ridho, ulun senang apapun nang dari pian, ulun ridho Tuhanai. Ulun ridho pian sebagai Tuhan ulun, nang pemilik segala-galanya, nang maatur menguasai segala-galanya. Dibari Tuhan garing. Nah, bilanya dibari Tuhan garing ini kada senang, kada ridho. Maksud senang ridho itu apa? Menerima ini dari Tuhan. Jadi arti ridho senang itu bukan dalam artian disuruh mengalangkang tertawa kada. Kalau dipadahkan orang kegilaan pulang kena. Ini hati. Nah, hati menerima, senang. Senangnya kenapa? Ini dari Tuhan. Nah, itu tadi. Ini dari Tuhan. Nah, sama kayak kita baca semalam apa? Ibnu Athaillah, jangan memikirkan urusan rezeki. Ya kalau? Nah. Karena setiap apapun seberataan itu sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Mesti kita himungi, kita gembirai. Nah. Dan boleh berusaha untuk mengobatinya. Nah, boleh kita apa penyakit diberikan Tuhan, misalnya kan macam-macamnya kalau lah. Sakit kepala, nang ronda-ronda aja nih. Sakit kepala. Apalagi encret. Apalagi sakit gigi, sakit parut. Nang pina rendah-rendah aja dosisnya nih. Ada usaha tapi nang seram-seram tuh ada usaha kan. Nih, yang lo lah. Anu apa lagi? Batukan. Nah parah waktu di lah. Ya lo. Nah itu kita apa ngarannya berobat kita. Mau saya ikhtiari nah berobat. Misalnya. Obat. Minum obat misalnya kan. Nah cuman sebutin tadi meminum obat nang kita hadang tuh tetap gawian Tuhan, perbuatan Tuhan, qada dan qadar Tuhan. Ketentuannya kita hari jam ya kalau kita itu garing sakit misalnya. Lalu keputusan Tuhan kita minum obat kita. Nah menghadangi keputusan Tuhan nih. Apa takdirnya? Ampeh. Alhamdulillah. Imbah itu takdirnya apa? Kada ampeh. Seminggu dulu kemarin hanya ampeh. Nah itu takdir Tuhan ngarannya. Nah antara qada dan qadar tadi itu kita wajib senang. Nah gembira hati kita. Lalu rame jadinya lawan Tuhan. Nah kita ini berusaha hendak belajar. Ya kalau sakira rame lawan Tuhan boy. Jadi kita bilihnya minum obat sakit misalnya kada ampih misalnya lah. Nah jadi hati kita ini lawan Tuhan. Ya Allah bisa benar pian nih. Nah dasar pian ini dasar lihai. Pian ini dasar hebat. Pian menyembuhkan, lain obat nih lain. Yakin benar ulun Tuhan nih. Nah, ketika seseorang hamba ini
bercakap-cakap lawan Tuhan itu no pandiran tuh nah Tuhan tuh himong bener tuh. Nah, hati orang-orang nang semacam ini nang dihadangi Tuhan, nang dinanti Tuhan. Seandainya orang nang berucap bercakap-cakap lawan Tuhan nang demikian mati di waktu itu, orang tuh menjadi kekasihnya Allah. Nah, ayo bayangkan tuh pian menjadi kekasih Allah. Atau seorang yang kafir, maka kekafirannya itu adalah ketentuan daripada Tuhan. Nah ini, dan dia wajib ridho atas perbuatan Tuhan yang menjadikan demikian. Nah, orang dijadikan kita ini muslim, ada yang dijadikan kafir. Alhamdulillah. Nah, itu dulu secara keimanan, secara ketauhidan wajib orang itu ridho dengan ketentuan Tuhan. Nang dijadikan orang tuh muslim, nang dijadikan orang tuh kafir. Nah, itu. Tetapi nah, ini boy. Tetapi adanya kekafiran itu boleh atau wajib ia berusaha menghilangkannya. Nah, wajib hukumnya nya. Kalau inya itu tahu, aku nih misalnya kafir, aku nih kafir. Ya kalau orang kafir itu kada percaya lawan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu orang kafir. Kalau percaya lawan Nabi Muhammad, kada percaya, kada yakin dengan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini wajib menghilangkan kekafirannya itu. Kada boleh bangga, kada boleh senang dengan kekafirannya itu. Nah, itu. Nah, itu apa ngarannya usaha ikhtiarnya tadi. Jadi wajibnya menghilangkan itu kekafirannya itu. Nah, sama kayak kita tadi garing, ya kah? Boleh aja kita berusaha untuk sembuh, nama obatinya. Tapi ampih kada ampih napa? Nah, Allah Subhanahu Wa Taala juga sabarataan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ini nang bisa kita bacanya dalam kitab ini ringkas-ringkas kini aja nah, ala kadarnya aja kita. Nah, mudah-mudahan apa nang dibaca ya kah ada barokatnya, ada manfaatnya lawan kita. Mudah-mudahan kita sebarataan dijadikan Allah menjadi hamba-hambanya yang senantiasa bersifat ridho, senang ya kah menerima, memahami, mengerti apa nang ditakdirkan Allah lawan kita, nang diperbuat Allah, nang dilakukan Allah lawan kita. Tinggal kita ini menjadi hamba-hamba yang mudah-mudahan kawa basangka baik lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sambungannya yaitu nang ke-10, nang terakhir daripada taat batin, yaitu gawian hati nih, yaitu zikrul maut, mengingati mati. Nah, kisah mati kena malam Kamis kena. Kisah mati. Kenapa jadi kisah mati? Supaya jangan merasa hidup terus. Ini rasa hidup terus loh, rasa bebas ya kada. Nah, jadi malam Kamis kena kisah mati. Nah, itu jatuhlah. Mudahan panjang umur, sehat badan, mudahan kita barataan selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, mudahan kita hidup beriman, mati beriman, bertakwa kepada Allah, mudahan kita mati husnul khatimah, masuk surga bigiri hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah.
Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wasallim ajma'in. Allahumma anqulna wal muslimina min as-saqawati ila as-sa'adah wa min an-nari ila al-jannah wa min al-'adhabi ila ar-rahmah wa min adh-dhunubi ila al-maghfirah wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min al-khawfi ila al-aman wa min al-faqri ila al-ghina wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min al-ihanati ila al-karamah wa min ad-dhiqi ila as-sa'ah wa min asy-syarri ila al-khair wa min al-'usri ila al-yusri ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطف المفضي إلى رضاك المنهي إلى جناتك المسحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.